Kui Euroopa jalgpalliromantikud otsustaksid pidada maha sümboolse tähendusega suvepäevad, oleks korraldusõiguse üks tugevamaid kandidaate Baskimaa mägede rüppes paiknev väikene Eibar. Umbes 30 000 elanikuga linn on konkurentsitult väikseim, kelle ette näidata Euroopa viie tippriigi kõrgliigas mängiv jalgpallimeeskond. Ükski teine Saksamaa Bundesliga, Prantsusmaa Liig 1, Inglismaa Premier League, Itaalia Serie A ega Hispaania La Liga klubi saa öelda, et nende kodupaik on nii pisike kui Eibari oma. Nende kuulumist Hispaania kõrgliigasse on nimetatud jalgpallimeks, mis jääb kaasajal alla ainult Leicester City võidetud 2016. Aasta Inglismaa meistritiitlile. Mikael, I will start by this that now tell me, what kind of emotions does this scarf bring out from you? Yeah, this scarf for me, it's really emotional, as you say, because I have been playing in Eibar quite a lot of years, and I have been also playing with them during their development from second B to first division, and I have also been watching the games they have been promoting to second division and also to first division. So I have been wearing this scarf, so it's really emotional. Nagu näha, on jalgpalli romantiliselt ülimalt kütkestaval Eibari linnakesel Eesti Premium liigas oma suursaadik. Sest Paide linnameeskonna jalgpallur Mikkel Kurtšaga on Eibari noorteakadeemia kasvandik. 9-aastasena väikelinna vutiklubiga liitunud keskkaitsja veetis Eibaris kokku 9 hooaega, neist viimase duubelmeeskonnas. Kui kodumänge 7000 pealtvaatajat mahutaval Ipurua staadionil pidaval Eibaril käib praegu Hispaania kõrgliigas viies järjestikune hooaeg, siis Kurtšaga on vahepeal pallinud Hispaania madalamates liigades ja mullu sügisel Soome teise liigaklubis Oulu jalgpalliklubi Herkules. Kuniks tuli kutse Paidest, millele 22-aastane Bask kiiresti jaatavalt vastas. The adaptation has been really, really good because when I am speaking with my family, I say like I'm 2 months here and for me it's like staying 2 weeks. And this means because of the adaptation, the 2 first months, they went so fast. And so it's a good news. And I think the first emotions, they are good because I feel really comfortable in the team, really comfortable with my teammates and my coaches. Paide peatreeneri Vjatšeslav Zahovaiko usalduse on Kurtšaga seni pälvinud. Avavoorus Nõmme Kalju vastu lõi ta vapralt tagasi tiitlikaitse rünnakud ja aitas meeskonna 2-0 võidule. Teises voorus anti tubli lahing FC Florale, kuigi lõpuks tuli leppida 0-1 kaotusega. Vastastel tuleb arvestada, et väikelinna nimel suurte vastu võitlemine on Kurtšagal veres. Because of my father, since I was 6 years old, I started playing football and with my friends, so I have so good emotions related to football that I just want to play football as much as I can and as long as I can.